Elsku Vaffema, vitið ég hlakka svo til að sjá okkur öll á ballinu föstudaginn 7. febrúar á Akureyri. Ég ætla sko að mæta með allt mitt drasl og sprengja það og sprengja dansarna líka. Þetta verður bara full on, palla ball, bara eins og þau að vera. Og ég þarf eiginlega bara að minna ykkur á eitt. Að það geti ekki allir verið gorgeous. Það geti ekki allir verið töff. Það geti ekki allir verið fabulous. Eins og þið. Það geti ekki allir verið gorgeous. Það geti ekki allir meikaða. Eins og þið. Vaff em a. Mua. Sjáumst á Akureyri, hlakka til, mua!